Abon Ator. Welcome. Nyɔrɔ kɛ mal. Ya. Ya kuma malɛ. Diamond malɛ, malɛ. Ya brother Nial, malɛ, malɛ gala, malɛ Jacob, malɛ. Ni dial ti guita. Thank for watching. Welcome. Nyuɔrɔ kɛ mal. Riek Diu. Malɛ. Stephen Peter Kong, malɛ. Ya, Chany Stephen, malɛ. Piu Kuɔŋ Biɛl, Pɛthia, malɛ. Kim Lul. Kim Lul Top. Kim Lul Top, malɛ. Wol Simon, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Jacob, malɛ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ca i̱ nyuɔr Division 20, nyuɔr kɛ mal. Ya, cä i̱ nyuɔr yɛn ɛ ti jɛ naŋ bärɔw ɛ tɔ̱ ti ci bɛ rɛy tɔ̱. Nyuɔrɛ kɛ mal ala wee cä bi lɛ jäny kä cä yɛ bi lɛ cä banɛ nɛ kɔn tin kɔn kän bɛ rɛy ba kɔn lɛ bi jiɛk kɛn. Ba raar kɛ lär ti nyin ti̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Yɛ lar ɛ kɔn mi luni ɣöö nɛy diaal ɛ kɔn kän cu ran kän mention. Mi ci ruac jiɛ ca tuɔɔk la kän ɛ wee ca ciötdu ca mention ba nɛy ti tɔt ɛ ti̱i̱. Tin kɔn ɛ wek ɛ ben gua̱a̱th ɛmɛ tin ti ɣɔn ɛ kä nyimandan ciɛ dämandan ɛ gat Kuɔth pal malɛ ci nyuɔ̱ɔ̱r. Nyimandan ni nyɛ ɣɔn malɛ ci nɛr kɛ malɛ kä mi ji̱n mama mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Gua̱n jaak malɛ ci nɛr kɛ malɛ Gua̱n jaak kɔŋ malɛ gat Kuɔth kiɛɛr malɛ. Ya, Maluit Wäl Ga̱a̱y mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ malɛ dit. Brother Nhial Both malɛ. Pi̱i̱ ɣöö. Pi̱i̱ wä Kuɔŋ Biɛl, malɛ diɛl, brother Pɛthia, malɛ diɛl, malɛ. So nɛy diaal ɛ tɔ̱ tin kɔn ɛ cɛ nɛn, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Dɛy dɔ jiök, mal mi gɔaa. Ŋän bä bɛ raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ yɛn naath diaal tin kɔn ɛ ci ben cä yɛ nyuɔ̱ɔ̱r kä ma yɛn diaal ɛ pa̱a̱r amä ka̱n ciötdä mention. It doesn't mean ɛ ɣöö lo̱o̱ ji̱, ɛ ɣöö ci ruac cɛ ji̱ ŋa̱a̱. Mi lɔni ɣöö nyuɔ̱ɔ̱rä kɛ mal. Ba raar kɛ lär ti la nöŋ raar i̱ wän. Tɛ ti tɔt ba rɔ cieny amäth kä ta̱a̱ nan tekɛ kɔn ni wän kä kɛ ɣöö jɛn. Banɔ wä rɛy la̱t nan lät kɔn. Ŋän kɛ nhiam ba tok kɛ announcement tin ba kam kɔn diaal kɔn Nuer.TV family ciɛ Division 20 kä social media. Ɣän ni mëëdan ɛ ci ko̱r cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci man ni kɔn ti la dieth kɔn cikɛ complain. Cikɛ complain ca ŋä jiök kɛ nyandɔ wä lat la lat ni läri. Tɛkɛ ti ŋuan ci nɛy ka liŋ kɛ wä ji̱ la yual kɛ. Go̱r nɛ yɛ ɣöö bi ben dup mi ciek kɛ dup la ruac kɛ tha̱a̱ŋ nath ɛn ɣöö ji̱n bi kɛ lat kɔ kɔc kɛ ɣöö kɔn bakɛ kɛ liŋ. Cua agree kɛ ɣöö kɛn. Ɛ gua̱a̱th ɛ dan ɣɔw lethɛ. Kä tɛkɛ ti gör kɛ liɛŋ kä kɛ. Kä jɛn nanɛ ku kɔn lɛ cieŋ ni social media lɔŋ kɔn gaat diaal kɔn. Ti ro̱ŋ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ do̱r. So mëë ca guiy a right ɛ cuɔ̱ŋ kä kɛ ca ben la ɣöö la ba raar la ɣöö la latdä ni ŋa̱t kä. Martha Lang malɛ dear sis malɛ Nyangun malɛ I miss you. How is Nairobi? Te yɛn di yɛn ji̱ Nairobi nyiɛ ma malɛ. So cä yɛ ner kɛ malɛ ma gɔaa lɔŋ Nancy Majiok. So ŋän cua agree kɛ man kɔn ala ɣöö kɛn a guan kɔn kɛ ɣöö ɣän puɔ̱nydä ba la ba raar kɛ analysis ciɛ bi ruac ni ŋän normally kɛ ruac mɛ ruac kɛ ŋämɔ. Ɛn tämɛ ci ti diaal tëë kɔn tëë ŋɔ̱a̱ŋ kä kɔn ɛ kɛn tin la go̱r kɛ ɣöö jɛn ba kä lat. Ciɛ ba kä luɛth gua̱thnikiɛn ci ciɛ ca rɔ̱diɛn ka̱p cuɔ̱ŋ amath. La̱rä ni yɛ läär yɛ Nuer community kɛɛliw ciɛ nɛy diaal tin kɔn in cɔal kɛ Division 20 ɣöö Mary Nyandɔw bɛ loc lätdɛ mi wän. Ala ɣöö Nyandɔw bɛ loc lätdɛ mi wän in cɔal ɣöö jɛn bɛ news bɛ ka cɔl kɛ duɔ̱ɔ̱p in la ruac kɛ naath kɛ jɔw news. Ala Kuoth ciɛ gi̱p ɛmɛ ciɛ ŋun kɛ kui̱dan kɔn do̱r Nuääri. Mɛ la ruacɛ kɛ thuk ɛmɛ cɔal i̱ thokdan ɛ kui̱diɛn kɛ nɛ kɔn kɔn cɔal kɛ kän wä duel gɔ̱rä kɛ ɣöö man kɔn kɛn gua̱n kɔn kän wä duel gɔ̱rä ti ci li̱eŋ kɛ thuk ti gööl. Ciɛ nyuan kä kɛ ka̱n jɛn ɛ duel gɔ̱rä. But mi canɛ duel gɔ̱rä bɛ jiäk kɔn gaat kɔn cɔal kɛ gaat kɔn. Kɛ kɔn gaat kiɛn. Banɛ kɛ nyuɔ̱th ciaŋ cuɔ̱p kä banɛ thokdan banɛ jɛ promote ciɛ kɛ tha̱a̱ŋ wi̱i̱ndɛ kɔ̱kiɛn. That's why ciaŋ ɛ nɛn kä Nyandɔw cä choose tin ɣöö bä lät kɛɛl kɛ do̱r. Kɛ radädiɛn bä nɔ bä nɛy diaal kɔn ti la yɛn ka nɛn ci riwdiɛn ɣöö kɛn kuec kɛ thuk ti kɔ̱kiɛn. But thoŋ mi cɔal kɛ thokdu ji̱ raan rieŋ a ji̱ kä thokdu a jɛn anan ala number one rɛy tɛkädu. A kɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä lät mi go̱o̱r kɔn diaal kɔn i̱ kɔn cɔal kɛ ji̱ duur. Go̱o̱rɛ jɛ puc ɛn ɣöö jɛn banɛ jɛ practice kɛ ɣöö di kɛ ɣöö mɔ ɣöö wä gɔaa. Canɛ bi ruac kä social media mi cɔal kɛ Facebook page banɛ tekɛ channel kɛ kui̱diɛn ni kɔn kɛ ɣöö do̱r cɛ li̱eŋ. An nɛy tin kɔn in ca tuɔɔk mɛmɛ kɛn ɣöö ba latdä kɛn ci kɛn go̱r ɣöö kɛn bikɛ give up. Especially Mary Nyandɔw. A ram kɛl mi ci ɛ go̱r ɛ puc ɛ ɣöö min ci Kuoth ɛ la̱r rɛydɛ. Bɛ yi̱ŋ la̱t kɛɛl kɛ yɛ yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ duur. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ min te kɔn thi̱n a practice. Ɛn ɣöö banɛ jɛ practice. Banɛ jɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö jɛn thokdu gɔakɛ. Nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Chinese. Kɛ nɛy ti mbo̱o̱r. Mɛ lɔ ni ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ tin cɔal kɛ ji̱ kuec cam wala ji̱ United States kɛn nɛy ti kɔn in te wi̱i̱ mi cɔal kɛ UK. Kɛn ca rɔ̱diɛn läny mi ci wä guiykɛ buɔ̱mdiɛn pärɛ. Kä kɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti mi cikɛ wä wi̱i̱ni ti ti la wakä luɔc thok. Jɛn kɛ tɔ̱rɔwni kɛ ɣöö kɛn thokdiɛn ca jiääk kɛn ɣöö bi nɛy kɔ̱kiɛn bi ruacni kɛn kɛ thokdiɛn. So thok ɛmɛ ruac kɛ kɔn ni. Ɛ thok mi very important mi leny thuk diaal tin gööl tin kɔn ŋäc kɔn kɛ. Kä kɛl mi gɔaa puc ɣöö banɛ man ni kɔn banɛ kɛ nööŋ kä surɛ. Banɛ kɛ kam respect kɛ ɣöö kɛn ca kɔn dapä kɛn. Cikɛ bä wur kɛ tëkdan kɛ ɣöö kɔn ca kɔn gööl duel gɔ̱rä cɛ te ti kɔ̱kiɛn canɛ ŋa̱c. Kä rɔ kɔ̱kiɛn canɛ ŋa̱c tɔ. Ka mi nanɛ tekɛ tëk kɛ banɛ lɔcdiɛn jakä tɛth kɛ kɛ ɣöö dee kɛ ɣöö kɔn canɛ rɔ bä wä yɔ̱ŋ kɛ thun ɛn kɔ̱kiɛn la lar kɛ nyam nanɛ jɛ li yɔ̱ŋ yɔ̱ŋ. Ciɛ jɛn. Canɛ rɔn bi wä yɔ̱ŋ kɛ thun ɛn kɔ̱kiɛn. A banɛ kula ruacnɛ kɛ thoŋ mi ciɛ guiir kɔn kɛ la ɣöö thimɛ liɛŋkɛ. Banɛ kɛ jakä liɛŋkɛ kä ti kɔn in yian kɛn wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛ reason in bee kɛ nɛy raar kɔn gaatkun kɔn ruac kɛ thoŋ nath. Kɛ ɣöö nɔ la̱rä jɛ yiɛ gɔaa ɣöö min la̱tdä gua̱a̱th ɛmɛ cä yɛ lät kä Facebook. Ba ŋua̱a̱ mi thilɛ gua̱a̱ mi räth thi̱n. Go̱o̱rä jɛ ɣöö bi do̱r bɛ yi̱ŋ tekɛ gat kɛl mi bi la̱a̱n ciek kɛ tha̱a̱ŋ gaan ti kɔn ala raan a lar bä ciek kɛ Miriam Dɔwan dee. So luɔc yɛn kɔn ɣöö ɣän bä luɔc kä practice kɛ kui̱ la̱t kɛ ɣöö jɛn bä kɔn nyɔk kɛ ciöl news kɛ jɔw news. A kuɛ tɛm ni ruun wɛ tekɛ lär ti bee bi na loc kä jɔw news. Mamani diaal tin kɔn tin li̱ŋ a määth kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Go̱rkɛ jɛ wee jɛ ni bia la guɔ̱ɔ̱r ni ŋä bia rä ŋi̱eec. Ka mɛ lɛɛr ɛ ko̱n te mɛn jɔw na ruac kɛ ŋä ruac ɛ normally ŋot ɛ thilɛ ti ci ni cop thi̱n. So ŋot ɛ thilɛ ti ci ni cop thi̱n ti ciek ɛ. I think cɛ tekɛ jal. Kuayɛ lɛ kui̱ mi dee jɛ wä guil dee kulɛ luny kä yɛ. Liɛpɛ ŋä math. Yeah, sorry. Wec ɛmɛ wec mi jiɛ tekɛ dee cuŋä ciɛ wec wan. Takɛ appointment mi nan mi ci gua̱n ɛ jɛ cɛ cancel, but ɛn tämɛ cɛ lɛ wä jɔɔc ɣöö tekɛ. Tɛ mi ciël ɛ nyɔk ɛ mi go̱o̱r ɛ ŋä, sorry, pala kä. Ca kɔn interrupt kɛn ji̱ wec ɛmɛ. Ya, kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ, bia rɔ ŋi̱eec kɛ ɣöö jɛn, kɛ gua̱a̱th ɛ bee ɣöö, banɛ, jɛn ta̱a̱m bi tekɛ kɔn. Jɛn ta̱a̱m bi tekɛ kɔn. Canɛ bi pek ɛn gua̱a̱ mɔ tɛ gua̱a̱ banɛ wä thi̱n. Mi wä kuoth ɛ wä nhɔ tɛ gua̱a̱ banɛ wä thi̱n. So lar ni kɔn lär kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek ɣɔn jɛn mi nhiam ɛ bek kɛ ŋäraar kä yɛ. Ɛ ɣöö bä loc kä ta̱a̱ la lat ni news kɔn, bä loc läri. Bä loc kä läri, ɛ la ɣöö bä la ba raar kɛ breaking news mi tɛkɛ mi ci tuɔɔk bä ben bä lat kɛ jɔw news ɛ ci ma ruac mɛ ruac kɛ ŋämɛ. Jɛn min nhiam. Mi rɛwdɛ, kɛ tin tuɔɔk rɛy dhɔaaran mu lɔɔkä. So tin diaal kɔn tuɔɔk rɛy dhɔaaran mu lɔɔkä, ci gar Nyalɛw, wala rɛl Nyalɛw. Ala wi̱c dol, wi̱c yiel lɔc dol. Canɛ nɛn kä social media, kä platform ni diaal ca cia, nɛy diaal. Ɛ ɣöö jɛn cɛ rɔɔdɛ ku declare today cɛ kɔn lɛ cam kɛ wi̱c mi yiël. La ɣöö Kööbɛ tämɛ cɛ lɛ cam kɛ wi̱c mi yiël kɛ lɔc mi do̱l. Cɛ ku pay tiɛth amäni wi̱c ɛmɔ lɔcdɛ la ɣöö rɛl Nyalɛw. Cɛ la ran Salva Kiir ma riöpkɛ. Ɛ kɛl mi go̱o̱rä bä lar nɛy tin kɔn cɔal kɛ caap Kööbɛ ɣöö ji̱n mi ti kɛl kɛ rɛl Nyalɛw ŋäcni ɛ ɣöö ji̱n Salva Kiir Mayardit ma riöpkɛ. Mi ci bi lɛ la ta̱a̱ŋ wän in cam ni kɔn. Min kän yɛn ɛ kɔn ŋa̱cni wän yɛn duɔth naath, but kɔn duɔth naath cieŋ in nyandɛ cin day one. Ɛ la kɛ jɛ kɔam ɛ gat ga̱a̱c ni riɛŋ ŋa̱c ɛ jɛ ɣöö jɛn. Ɛ ram kɛl mi baŋ ni jɛn ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛ raan nɛn ɛ ti kɔn go̱r kɛ nɔ Akobo. Cɛ bä ŋuɔ̱t ɛ la county IO. Cɛ bä ŋuɔ̱t ɛ la county IO. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Bia ŋa̱c i̱ ɣöö yɛn nɛy diaal kɔn thi̱n ɛn kɛ warɛga la rɛɛt Nyalɛw bi li̱ew cɛ rɔ ma̱t Salva Kiir cɛ jiɛɛn kui̱ yɛ dan ɛ camɛ ji̱ kä kɛ lɔc. Mi do̱l kɛnɛ wi̱c mi yiël kɛ ɣöö gat Nyalɛw sometime mi cɛ wee moc rɔ kɛ bi̱i̱ni ɛmɛ dan. Ala ta̱a̱ydɛ la ɣaa mi lual. Mi cɛ kän bɛ thil gi mi lual rɛy bieyde. Bi ta̱a̱ydɛ bɛ la lual. Wi̱cɛ mi yiël. But ca päl gaat bo̱r cär tɛ kɔn kɛ ɣöö guɛy kɛ jɛ nɛ thim bi thil pä nööŋ. Ɛn te mi ci thil pä ku ben cɛ rɔ declare. Ɛ te dee cuɔ̱ŋ nhial. Rɛl Nyalɛw bia ŋa̱c yɛn ciɛ mani diaal ɣöö ci rɛl Nyalɛw cɛ wä. An thilɛ ram kɛl mi bi ɛ nyɔk kɛ mi bi ɛ jiö biba. Mɛ luɔ̱ni wä mi cuŋ kɔr gat rɛl Nyalɛw ni wän kɛ mal biba no. Ɛn te mɛ tɛ kɛɛl kɛnɛ jiɛ mi riäk. Ɛn te mɛ jiɛ mi kuëëth kɛ jiɛ mi riäk ga̱a̱c kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ kap kɛ Kööbɛ kɛ ciöt wurɛ mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit la ɣöö kɛn la̱t kɛ ni ɣɔ̱ŋ wäk wurɛ mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Good news ci tuɔɔk rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Walgak ɣöö nɛnɛ ci nɛy tin kɔn ɛ te kä Walgak ti la deeni. Ca lar ɛ ji̱ ja̱a̱ni gi̱i̱ŋni kɛn cikɛ jiɛɛn rɛy dhɔaar kä Walgak. Cikɛ jiɛɛn rɛy dhɔaar kä Walgak kä kɛn cikɛ wä kä Waat kä guɛy kɛ jɛ bä rɛ̈t kɛ jɛ piny. Tha̱a̱ŋ nath tin kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱ni gi̱i̱ŋni bä wä kɛn rɛ̈t kɛ jɛ piny. Kɛn tɔt go̱o̱r bä kulɛ ruac thi̱n ruac ɛmɛ koc jiɛn ɛ jɔw ɛmɛ. Mi la te yɛn kɛ ti̱i̱t yɛn nɛy tin kɔn ŋäc yɛn tin guur kɔn kɛ. Cä ruac thi̱n kɛ kɔn in da̱rɛ wä dee ci wä jɔw. Ca lar yɛ wä kɛn mi te kɛn gua̱n an tämɛ. Ca nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Nuääri ciɛ gaat Lɔɔkä ca kɛ deploy dhorikiɛn kɛ wä kɛn ba rɔ lo̱n näkä. Bä ruac thi̱n ɛ gua̱a̱th ɛmɔ tämɛ koc jɛn. Ci mëëdan ɛ lar ɛ yɛ cɛ pɛn thi̱n. Tämɛ jiɛn ɛn ɛ ci jiɛn kɛ kɛ tɛkɛ thiec mi ci ben kä kuäär Puɔl Li̱ethni last week. Kä ti kɔn ɛ la nɛy kä Apollo kä nyin South Sudan. Kuäär Puɔl Li̱ethni cɛ jiɛn cɛ kuäär dëëni ni Puɔl Naŋ cɛ thiec. Cɛ thiec Puɔl Naŋ. Nɛy ti kɔn ca dee rɛy Lɔɔkä ti te kä dhɔr mi cɔal kɛ Yuay, te dhɔr mi cɔal kɛ Waat, te dhɔr mi cɔal kɛ Walgak. Amäni Akobo wi̱i̱ Kiɛɛr. Aŋa mi la responsible kɛ kɛ? Aŋa mi la responsible kɛ nɛy ti̱ti̱ tin kɔn ca naŋ dhor tɔ̱tɔ̱? Ci Puɔl Naŋ kɛ jiök kumɛ South Sudan ɛ responsible kɛ kɛ ko̱n naŋ kɛ kɛ tit. Cɛ kɛ jiök yɛn. Mɛ nɛn yɛn ɛn te mɛ dhɔr ca gɛy ciek kɛ wuɔɔ. Ɛ dum pi̱i̱ni ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö Lɔw ci ka te gua̱n nan gua̱a̱ mi thilɛ ɣöö pi̱w. Rɛwdɛ mi dɔ̱ŋdiɛn mec ti kɔn in cia naŋ tiam kɛ kɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ ji̱ kilɛɛnyni. Lakin tekɛ kɛ gua̱a̱rdiɛn mi ca yɛ tɔ̱a̱w thi̱n yɛn ɛ ti̱ti̱ tin kɔn in cia naŋ cia kɛ dëëth in gua̱a̱m. Tekɛ gua̱a̱m mi ca kɛ tɔ̱a̱w thi̱n ɛ nɛy ti̱ti̱ mi liɛp kɛ kɛn. A gua̱a̱th ɛmɔ liɛp kɛ kɛn in ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ dhɔaar mi wɛ pɛn thi̱n. Lia̱a̱ nan ɛ bi tuɔɔk rɛy Lɔɔkä bɛ leny lia̱a̱ wec ya̱a̱r a di̱w. Kɛnɛ lia̱a̱ ëëdan ëë li̱w kɛ na dhɔr mi cɔal kɛ Pajut. La wä li̱th da̱r rɔ ti̱ti̱. Cɛ Jinub Sudan cɛ kɛ teach kɛ lesson mi ca bä pa̱r wee yɛ kɛn for the rest of their life. Ca bä pa̱r wee yɛ kɛn for the rest of their life. Ala wä jɛn lia̱a̱ wä ya̱r a di̱w wee tɛɛr kɛnɛ ko̱rɛ gaŋ dɔr Kiir. Kɛnɛ lia̱a̱ ëëdan ëë tɛɛr kɛnɛ ko̱rɛ kumɛ SPLA-IO dhɔr mi cɔal kɛ Pajut. Cɛ kɛ jiök bɛ leny ni kɛ li̱th da̱r rɔ ti̱ti̱ nɛy ti kɔn ba kɛ tim. Kä mi wakä wä tim ba kä näk in dee Jinub Sudan ciɛ gat Jinub Sudan ɛ yɛ responsible kɛ jɛn mi ciɛ kɛn kɛ lia̱a̱diɛn ba yɛ thiec. Ɛ kumɛ wei. Mun ni ɣöö te mɛn jɔw mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ guiy nan guiy ni jɛ mi ca liŋ ɛ wee dhɔr mi cɔal kɛ Walgak ci ji̱ kɛ rɔ mat waat. Ɛ kä kɛn räthkɛ. Dee guiy ni jɛ ɣöö put ni kɛn kɛ ni rɛ kɔn rɛy lɔ kɔ ŋa̱c kɛ jɛ puc ɛ ɣöö mi wä nhial wä dɛm. Ɛ bi nhial ɛ bɛ dɛm. Ciɛ mɛy kiɛn ɛ di̱t kɔn gua̱r kɛ na kɛ cikɛ bi te thi̱n. Kä ŋa̱c kɛ jɛ bɛ ɣöö kɛn cäŋ tekɛ kɛ mal kiɛn ɛ la̱t kɛ gua̱n ti tɔ̱ kɛ nɛy ti kɔn ci bi kään ba mal wä lat ɛ ca wä kɔn jɔl kɛ mi. Tëë ca lat ba kɛ ci wä lat ɛ ji̱ dhuaar. So tämɛ mi liŋ yɛn ɛ ɣöö jɛn ɛ jiɛc kɛ kä ŋäc ca bi ga̱a̱c. Kɛ ɣöö ŋäc ɛmɛ lat kɛ kɛn. Kɛn ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö känɛ thuɔ̱ɔ̱m in te gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn tämɛ mi cikɛ wä kä waat ɛ jɛn jiɛɛndiɛn kɛn diaal bikɛ jiɛɛn kɛn diaal ɛ rɛy lɔ̱kä. Ci kɛn ɛ bi nhɔɔk bi nhial kɛ ŋa̱a̱ŋ gua̱a̱th ɛmɔ ba kuakiɛn ɛ buɔ̱m buɔ̱m diaal ɛ kɔn ɛ ca bä däär ni dhɔr. Ba kä dee kɛ kɛn cɔr ɛnɛ kä ba dee ni kiɛn diaal ba kä woc ɛ kɛn. Lakin riɛk ɛn di̱i̱t ɛ kuäl ɛ go̱r ɛ ɣöö bä ruac thi̱n jɛ nɛn. Gaat Bor Cäär. Ca yɛ ba̱ny lia̱a̱. Lia̱a̱ ɛ lar yɛ ɣöö jɛn ɛn tämɛ ku yɛn ɛ guiy ɛ la ɣöö i̱ mi gɔaa kɛ yɛ kä jɛn lia̱a̱dun ca la thi̱dun kɛ ɣöö thil radiɛn bi nyɔk näk go̱lä biarä näk kärɔ̱. An ŋa̱c i̱ ciɛ ma̱a̱rä ni Lɔw. Ŋa̱c i̱ yɛn i̱ gɔaa yɛn ciɛ ma̱a̱rä ni Lɔw duŋdɛ ɣöö bä thok dä nam kamɛ lɛr ɔ ŋän Nyandɔɔk pal mɛ ko̱t ti diaal ɛ ti la lat ɛ ti di̱wdun diaal ti ŋuan ni kɛn bia luny thi̱n one day one time. Bä thok dä nam inɛ. Yɛn i̱ diaal kɔn i̱ ca dip lɔc kä wa̱a̱t ri̱wdun diaal kä yɛn gaat cieny i̱ lër gaat cieny tia̱a̱ŋ. Let's say kä yɛn gaat gan bal tin ca dhɔriɛn ca dä. Min dee dhɔr anan in cɔal kɛ dhɔr gan bal cäŋ dee ɣä wut gan bal mi cɔal kɛ Bol Makuëë mɛ thilɛ ɣä wut mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Mi ci siasa dee ben kɛn Riɛk Ga̱a̱c Ko̱k. Ka̱n dhɔr gan bal ka̱n dee kän gan bal tekɛ tɛr. Kän kɛ tekɛ tɛr kä rɔɔdiɛn kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ dhuaar. Ciɛ jɛn. Mun ni ɣöö ɛn tämɛ yɛn ca yɛ ba̱ny riɛk mi cɔal i̱ ɣöö cia dhɔrun cia dee yɛn kä rɔɔdun. A jɛn kualɛ go̱r tämɛ ba gaat jur ba kä wec koc yɛn bia rɔ lɔ näk kärɔ̱. Ca na dip lɔc kä wa̱a̱t ca kä dip lɔc ɛ kɛn dhɔr mi cɔal kɛ Pieri Payam. Kä ca kä dhɔr mi cɔal kɛ Yuay tëëkɛ dee kä dee ni diaal kɔn ɛ thi̱n kɛ gaat lɔɔkä. Mun ni ɣöö bikɛ te thi̱n ala a ji̱. Min ba kulɛ la riɛk wec gua̱a̱r jɛnɛ. Min ba la̱r yɛ kɛ ɣöö yɛn gaat ti kɔn te dɔɔr nɛy ti kɔn ba ker nhial ba lip ɛ tämɛ ci ka gaatkun. Cɛ jɔɔy ɛ wä kɛ gaatkun. Amäni ɛ wal gak bän tämɛ ca ba̱ny gaat. Mäni ɛ wal gak bä ca ba̱ny gaat. Mäni ɣöö ni ɛn pua̱nykiɛn kɛn ji̱ wal gak tin kualɛ cɔl i̱ ɛn Payam wal gak ɛnan tëëkɛ ji̱ dhuaar. Tin kualɛ tin ca Payam ku la̱r rɛydiɛn nɛy ti cɔal kɛ ciëŋ luɔyɛ dhɔriɛn ɛmɛ nan. Ciɛ jɛn ni ɛn pua̱nykiɛn kɛn gaat ciëŋ luɔyɛ kärɔɔdiɛn ɛ yɛn tekɛ gat ɛ te rɛy wec kä wal gak. An ɛn tämɛ ci lia̱a̱ cɛ ben kä bɛ tuɔɔk dhɔr wä luɔy. Liɛŋɛ jɛ agɔaa. Ci lia̱a̱ ca rial kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö tëë kɔn tëë ca la̱t ri̱wdiɛn diaal ti ŋuan kɛn lät kä gaat Nuääri. Kä ɣɔam kɛ nikɛ ci wur jäŋä ci plan cɛ pɛn guäthdɛ. Ɛ jɛn ɛn yɛn ɛ tekɛ Riɛk Ga̱a̱c kä köpɛ. La̱rä ni yɛ läärä ɣöö yɛn. Ca̱rɛ ŋuɔ̱t ɛ kän thaak mi jiääk ni pɛn thi̱n. Ca̱rɛ ŋuɔ̱t kän thaak mi jiääk kän ni pɛn thi̱n dhɔran ca moc kɛ liaw. Dhɔran ca moc kɛ HIV mi ca wälɛ bi jiäk. Kun ni ɣöö rɛy lɔɔkä ca moc kɛ cancer mi ci bi jiɛn thi̱n. Mi thil wäl. Go̱o̱ri jɛ ɣöö yɛn bia ca̱r. Yɛn gaat lɔɔkä ti kɔn te duari. Tin tekɛ ti diaal lip yɛn kɛ bia tekɛ ca̱r. Ɛn ɣöö jɛn mi cɛ tuɔɔn tämɛ ɣöö go̱r kä jɛ ba kä woc kɛ nɛy tin kɔn dho̱r in diaal kɔn liŋ kɛ ca käp ɛ kɛn ca käp ɛ ba̱ny piny ba. Ba kɛ lɛny ni mäcni ba kä ba̱ny gaat kɔn ca̱r kɛ gaatkun kɛ ɣöö bia rɔ lo̱ tim. Bikɛ wä continue kɛ lätkiɛn. Duŋdɛ ɣöö yɛn ca̱rɛ. Ca̱rɛ yɛn gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat lɔɔkä. Mi cieŋ ca raan ca kuany ɛ kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit ɛ cɛ moc kɛ guɔ̱r. Ŋot ɛ still ɛ ji̱n gaat lɔɔkä. Ca̱rɛ kän thaak kän ɛ ni pɛn thi̱n. Especially yɛn ɛ ti kɔn in te gua̱n ti diaal ɛ kɔn ti yɛn thi̱n kɛ ɣöö yɛn diaal te yɛn kä internet. Ni kä dhɔr mi cɔal kɛ, ni kä Köpɛ, ni dhɔr mi cɔal kɛ Yuay, ɛ wä ni kä Wa̱a̱t. La yɛn naath ɛ nɛɛn kä la yɛn naath ɛ liɛŋ yɛn ca̱rɛ. Ɛ kän thaak in ca̱rɛ pɛn thi̱n. Ca̱rɛ. Ɛ kän thaak in ca̱rɛ kɛn pɛn thi̱n. Ɛ jɛn pɛl wur jäŋä nɔmɔ kä jɛn la bun ɛ kɛ ruac thi̱n. So jɛn problem ɛ ca ba̱ny rɛy dhɔn yɛn thaak Nuääri kɔ̱kiɛn. Luni ɣöö kɛn gaat ja̱a̱ni ka go̱r kɛn ɛ ɣöö ba kɛ woc. Gua̱a̱r ɛnan ca ji̱ kɛ bä woc. Kä ba nɛy ti kɔn bi te thi̱n ɛ wi̱c kiɛɛr. Gua̱a̱th ɛnɛn ɛ puɔt, ɛ gua̱a̱th ɛnɛn ɛ la te la bä ɛ buɔt da̱k kɛ kɔn kɛ buny. Ɛ wa tëë kɛ mi̱eth ci ŋuan ni cam kɛ thi̱n ɛ Riek Machar. Ɛ cia liŋ kä Riek Ga̱a̱c. Mun ni ɣöö gua̱a̱th ɛnɛn tämɛ ba gaat mɔrɔ lëëni kɛnɛ gaat bär ba kɛ wä deploy thi̱n. Ca nɛy ti̱ti̱ ca kɛ kuɔ̱ɔ̱th. Bi ko̱r lɔ ben kä mɔrɔ lëëni nɛy ti kɔn ɛ ba näk kɛ mɔrɔ lëëni kɛnɛ bär. Mi wakä wä näk kɛ nɛy ti tɔ̱ ɛ la̱t ji̱ Köpɛ. Ciɛ la̱t, ɛ la̱t lɔɔkä kɛ kɛn kɛn nɛy bathkiɛn ca kɛ kuɔ̱ɔ̱th ɛnɔ. Ca gat jäŋä ca woc, gat jäŋä mi go̱o̱r yɛn cia dee mɛ jiä. Gat tɛt dee mi go̱o̱r yɛn ɛmɛ ci yɛ lät kä ti jiä, cia dee mɛ jiä. A palä gaat ti kɔn cɔal kɛ gaat bulletin. Ti la gaat Nuäär tin kɔn cɛ ti yɛ waŋdiɛn cɛ bath kɛ kuäär. A jɛn plan ɛn ɛmɛ kɛɛliw mi la̱tkɛ. Yɛn ciɛ ma̱a̱ri kɔ diaal. A jɛn plan ɛn ɛmɛ kɛɛliw mi la̱tkɛ. An cɛ pɛn guäthdɛ. Köpɛ ci kɔn diaal a ŋa̱c. Ɛ ɣöö ɛn tämɛ ca cɔl i̱ cɛ la county diɛn kä jɛn ɛ kɛl kä counties tëë kɔn tëë la nyin a i̱ ɣöö. Mi luni ɣöö Köpɛ mi naan a la li̱eŋ naan a te thi̱n bɛ ciek kɛ list la te thi̱n i̱ wän. Kɛ ɣöö Köpɛ kä mal in jäl kɛ Riek Machar kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit, Köpɛ ciɛ county diɛn ji̱ a ji̱. Kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County. Kä bɛ kɛn ɛ Nyirol County kɛ nyin IO. Mi bɛ bä tuɔɔk today yɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bi kɛn ɛ bɛ la̱t inɔ ciek ɛmɛ ci gat Nyalɛw rɔɔdɛ declare ci lia̱a̱dɛ bi ŋɔɔk. A nɛy ti kɔn in bi li̱w kä Akobo thilɛ gat jäŋ ɛmɛ bi li̱w thi̱n. Bi li̱w ni gat Anyuak. Bi li̱w ni gat Murle. Kä nɛy ti̱ti̱ kɛ nɛy bathkun ti gɔaa marun kɛ kɛ. Tin ca nöŋ rɛy ɛ politic today. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn ɛ go̱rɛ bä ruac thi̱n bä thok dee nyɔk kɛ nyaa. Yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ pi̱ny. Ɛ ɣöö jɛn plan ɛn ɛmɛ kɛn yola nɛ ya lär yi. Ci plan cɛ pɛn guäthdɛ mi latkɛ. Bi Anyuak wä ben rɛy bakä jiö nɛnɛ. Bia dhɔr päl. Kä cia tekɛ opportunity. Ma cia can cia jek ɣöö jɛn ba yɛ ka̱m dhɔr. Bia loc dhɔrun. Li̱eŋ Anyuak kɛ jɛ. Da̱ŋ ni juɔl yɛn kɛ piny a kɛn ca kɛ luɔth Salva Kiir kui̱ kɛn ɛ thuɔ̱k kɔn kɛ. An ci gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti la Lɔw. Ca bi nhɔk kɛn ɛ ɣöö biɛl kɛ puɔ̱nydɛ ba naŋ Anyuak. Kɛ thuɔ̱k, kɛ thuɔ̱k kɛ nɛy ti kɔn te kä Akobo kɛ lia̱a̱y. Nɛy ti kɔn te kä Akobo kɛ lia̱a̱y. Bɛ ce̱tkɛ duŋ gaat Nyaruɔt kɛ cä nyaadiɛn. Bɛ ce̱tkɛ duŋ gaat Nyaruɔt kɛ cä nyaadiɛn. Mëë la dɔ̱ yak te ni nɔn diɔ̱k rɛɛk. Bi run bi lualɛ bɛ jo̱o̱c. Mi ci lual te ni da̱ŋ ŋuan bi wur mi cɔal kɛ Taban bɛ rɛy. A jɛn ci luɔc thi̱n ɛn täämɛ duun 2003, 2002. A jɛn ci luɔc thi̱n. Nuni ɣöö canɛ bi breathe dhɔr mi cɔal kɛ Akobo. Banɛ jɛ tim a tɔ̱t ɛmɛ kɛɛliw kä nɛy ti kɔn in bi te thi̱n a puɔ̱ny Akobo. Whether te ɣɔw kɛ mal kä South Sudan yɛ thilɛ ɣɔw mal. Ba luɔ̱cni ni ji̱ kɛn ji̱ IO. Believe you me, ji̱ ram mi guiy ŋä mɛ gua̱n in ŋä thi̱n a. Bi ɛ lar one day ɣöö ti ci ca kɔl ɛ dɛ nyam cɔal kɛ Nyandɔw pal kä social media. Ci kɔn mi breathe mi ca ku tian ni jɛ Akobo. Kɛ Akobo ciɛ dhɔriɛn. Ciɛ jɛn. Whether te kɔn malä a ca Riek Machar luny ɛ kɛn ciɛ ka̱n ɛ luny ŋut is still. Kɛ ni ti kɔn in te piny. Ca bi mec nhɔk kɛn ɣöö Akobo bɛ la dua̱a̱c ji̱. Cɛ bi mec tuɔɔk. Kä ca bi mec nhɔk kɛn ɣöö Nyirol nani bɛ la dua̱a̱c ji̱. Cɛ bi mec tuɔɔk. Ciɛ jɛn. Ɛ ni mi wee tekɛ mi wä rɔɔdɛ wä cɛny kä Junub. Ɛ jɛn ɛn bia ka̱n ɛ kä gaat ti kɔn. Lakin ɛ plan kä wur jäŋ ɛ kuɛ jɛn bɛ yɛ jakä bia te cuŋä kɛ nɛy bathkun kɛ bɛ lɛ te kulɛ lat. Thilɛ yɛ tɛr yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw, thilɛ yɛ tɛr kɛ Anyuak. A lar yɛn i̱ gɔaa, thilɛ yɛ tɛr kɛ Anyuak. Kɛ kɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Anyuak. Mi cäŋ cia lar today yɛn ɣöö jɛn i̱ bia bä tɛk, bikɛ luny dhɔr yɛn ɛ dan kui̱ yiëër. Kä bia te dhɔrun inan. Kä biɛl kɛ derɛ nyuam biɛl kɛ kɛ ko̱ kɛ nɛɛkun. Kɛ ciɛ mɔrikun. Min tekɛ ŋuan nan ka̱n yaŋ lɔk mi pɛy Anyuak. Kä tekɛ ni ŋuan ni dhɔriɛn kä piny calɛ mi nan. Piny calɛ kɛn ɛ köpɛ cikɛ nan. Cikɛ nan. Ŋot ɛ ciɛ mal mi dee bä lat ɛ wur jäŋä mi ci na cikɛ nɛ kä Jinub Sudan kɛ wä ni kɛ na Anyuak pa̱nykiɛn thilɛ kɛ ram mi thilɛ kɛ ram. Kua kɛ lɛ pay bɛ no̱o̱rɛ kɛ jɛn ko̱r ɛmɛ mɛ ca kulɛ jiɛl ɛ wä tekɛ kɛ guur ro̱l buny. Mëë lar kɛ ŋä ɛ wurɛ dan ɛ ɣöö nɛnɛ kɔn ŋi̱i̱c mi la̱th kɛ nɛy ro̱l buny kɛ jɛ, mi la̱th kɛ nɛy kä Gambɛlɛ kɛ jɛ. Ɛ ɣöö bakɛ Nuɔ̱ɔ̱ri disturb. Ko mi ca gua̱r kä ŋuɔ̱t. Ɛn ɣöö jɛn a dhɔrun ɛmɔ a dhorkun diaal kɔn ɛ ca naŋ. Mi lɛ yɛn a liŋ cal kɛ Nathɛr inyɛ wum. Kɛ dhor tëë wal tëë la te gua̱ndɔɔŋ gua̱ndɔɔŋ ni kɔn thi̱n. Ciɛ jɛ. Mi ci wee wi̱i̱ kä rial tekɛ nɛy ti diaal ti ti mëë dan kɛ nɛy ti la nyuak kɛ Panuam ni kɛn ciɛ mi ci na rɔ mix. Ko Jinub Sudan ji̱ kɛ rɔ mix. Cɛ dee mɛ rɔ dhɔriɛn kɛɛliw. Tekɛ kɛ gua̱a̱th kä te kɔn kɛ gua̱a̱th. Mun nɔ kɛ nɛy bath kɔn. Ciɛ jɛ. Kɛ nɛy ti la ji̱ dhɔaran kɛɛl kɛ kɔn. But jiö wur jäŋä kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th diaal in kɔn kɛ ɣöö ŋäcɛ kɛ gɔaa ɣöö kɛ nɛy ti kɛ nɛy ti kɔ̱a̱c kɔ̱a̱c. Kɛ nɛy ti bɛ cam. Gua̱a̱th diaal in kɔn ci Nuɔ̱ɔ̱r cɛ wä thi̱n ɛ. Mac kɛ ni kɛ Nuɔ̱ɔ̱r cikɛ dhɔrkun. Ca map South Sudan nyɔk kɛ mi ca renew, ca nyɔk kɛ mi kua jɛ, ca nyɔk kɛ gua̱a̱r again. Ca yɛ kulɛ ka̱m gua̱th tin ko̱o̱t diaal. Kɛ go̱r kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ nɛy ti̱ti̱ bɛ kulɛ wä no̱ŋ rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö dee ko̱o̱t bia te cuŋä bɛ kulɛ wä mi lät lät kɛ. So lar yɛ lär. Ɣöö yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw cikɛ yɛn ji̱ tɛɛr kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Murleni. Cikɛ yɛn ji̱ tɛɛr kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Anyuak. But bia la ji̱ tɛɛr kɛ go̱r kä wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Kä min go̱o̱rɛ bɛ la̱t. Ciɛ jɛ. An ca rialikä nɔmɔ ɛn tämɛ. Ca rialikä. Ca rialikä. So jɔwä mɔ a jɛn go̱o̱rä bä la̱rɛ. Mal mɔ gɔaa Lɔŋ Peter, malɛ dear brother. Malɛ. Mal mɔ gɔaa wun Nuɔ̱ɔ̱ri mi thuɔ̱k. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ a jɛn te lät. A jɛn te kä table an. All right? A jɛn tɛn pɛn thi̱n ɛn tämɛ. Kä go̱o̱rä jɛ ɣöö banɛ waŋ nan banɛ lɛp. Yɛ Lɔw kärɔɔdun. Go̱o̱rä banɛ waŋ nan banɛ lɛp. Nɛy ti̱ti̱ cɔal kɛ Murleni ti cikɛ te rɛy köör. Ni mëëdan nɛ cɛ dee tuɔɔk ni dan mëë cia dee wä Boor. Ma bia rɔ kulɔ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ma ŋäc yɛn ɔ. Mëë cia dee wä Boor duŋ mi cia rɔ ben ni dan. Dee ri̱wdiɛn ni wanɛ kɛn dee kɛ wä Boor kɛɛl kɛ yɛ. Kɛ ŋäc kɛn ɛ gɔaa wä lɔa kɛnɛ Murle. Mi̱thni kɛn kɛɛl kɛ ji̱ nyuak ti la mac kɛn rɔ. Mi̱thni kɛn kɛɛl ɛ gɔw ni kɛn. Gɔaa ni lɔaa kä buɔr kä Murle. But ŋäc buɔrä kɛ ŋäc mi jiɛ ko̱mɛ näk kɔn a buɔr. Ciɛ bar kɛ dhal. A buɔr ɛmɛ näk kɔn. Ŋäc buɔrä kɛ ŋäc mi jiɛ a ɣöö kɛ ŋa̱r da̱rɛ. Buɔ̱mdiɛn ɛmɛ ci nɛ Jɔŋlei bi cieŋ. Mi wee kään cä kɛ dääk an cɛ la̱t. Ci buɔrä la̱t. Cɛ pɛn guäthdɛ. But thilɛ mi mi la näk ji̱ lɔ̱ŋ ɛ dɔ̱ɔ̱r. Ji̱ raan mi ji̱ duaar ɛ ci min te nhiam nɛn. Mi ci riɛk waŋdu kum. A jɛn la nɔŋ ji̱ mac kɛnɛ ciɛ too late kä yɛ ɣöö derɛ ti diaal ɛ kɔn ca ŋa̱r ŋa̱r ba derɛ kɛ fixed. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛ too late kä yɛ. Kɛ nɛy ti cɔal kɛ Anyuak ti, nɛy ti cɔal kɛ Shuluk community ti, nɛy ti cɔal kɛ Murleni ti kɛ nɛɛkun. But ca yɛ divide ɛ wur mi cɔal kɛ Salva kɛ kuän kɛ ɣöö jɛn ti ɛ wi̱i̱ kuan. But believe me, kɛ nɛy ti diaal ɛ tɔ̱ thilɛ rɛy diɛɛr ram mi nhɔk ja̱ŋ. Go̱rɛ jɛ lɛp ɛ waŋdun kɛ ɣöö yɛn bia tekɛ ŋäc ɛ gɔaa ɣöö mi te yɛn kɛ raan gua̱n thiee kädu. Ca yɛ bi däär rat idiɛn an ɛ jɛn plan ɛn ɛmɔ. Kɛn gaat ja̱a̱ni diaal ni ŋin kɛ ci jiɛn kä Walgak tɔ̱ kä bi jiɛn kä Wa̱a̱t bikɛ wä jiɛn kä Yuay. Ca kɛ jiö lia̱a̱ bi ben kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw te wee kɛ ben tɔ̱. Pen ɛ puɔ̱ny da̱ŋ rɛw te wä nhiam tɔ̱ lia̱a̱ bi ben bɛ leny ni lia̱a̱ wä ya̱a̱r a diw. Kɛnɛ lia̱a̱ kɛ ci tuɔɔk kä Pajut an cɛ wä ni ji̱i̱thdiɛn ɛ gɔaa kä wuɔc kɛn kɛn temɛ. Lakin ŋot lia̱a̱. Kä kɔn kɔn nuäärä ŋot lia̱a̱ kɛ ca gaat kɔn ca kä deploy kɛn dho̱r tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ba rɔ lɔ näk kärɔ̱. Jɛn kualɛ jiön a yiëë ɣöö carɛ. Ɛ kän thaak ni pɛn thi̱n thilɛ duer mi cia nöŋ rɔ kärɔ̱. Lɔw. Thilɛ duer mi cia nöŋ rɔ kärɔ̱. Wec gua̱a̱r mi näk yɛ kɛ gaatkun kɔn ca cuɔm kuan ca jiɛk kɛn. Pila ɣöö yɛn pa̱nykun cia ben ɛ nɛy ti. Ca yɛ bä rɛɛt däär. Ŋot ɛ ciɛ too late kɛ yɛ ɣöö dee yɛn lɔ nyuur la gaat bo̱r cäär. Kɛ ɣöö di̱t ni ɣöö jɛn bia lɔ cieŋ la lɔ kɛ ɣöö tɛr mi ben rɛydun tämɛ bɛ leny ni tɛr ja̱a̱ni. Min ci wur ja̱a̱n jɛ kɔl piɛth rɛydun. An ci nɛ yɛ bi nhɔk ɣä bakɛ yɛ la lär. Bakɛ yɛ la lär cieŋ ɣän nyandɛ ɣöö ci lɔ dee dee mɛ tɛth ɣöö dee gaat lɔ kärɔ näk kärɔ. Cä yɛ nhɔk. Thilɛ luaak mi la ja̱ŋ. Luaak mi la ja̱ŋ mi ro̱ŋ mi cia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö jɛn lɔcdɛ cɛ muɔ̱n kɛ jäŋ. Thia̱ŋ ni ɣöö cia dee jakä cɛ bo̱o̱dɛ rɛn nä. Gat kɛl ɛmɔ cɛ dee ciek kä nɛy da̱ŋ wäl dhiec dee li̱w kɛɛl kɛ cäŋ kɛɛl. Cɛ dee ciek kä nɛy da̱ŋ wäl dhiec ti dee li̱w kɛɛl kɛ cäŋ kɛɛl. Kä cɛ plan jäŋ dee jakä bɛ pɛn guäthdɛ. Kä mi cia nä rɛ lo̱ dee rɛ yɛn. Dee yɛn a yɛn. So ruac mɔ jɛn an dee go̱r dee nyɔk kɛ mi lar a kɔn kɛ kui̱ kä tin kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn kä jɛn plandan. Min dɔŋdiɛn a nɔn mɛn ɛn bä lat män tin kɔn te kä East Africa. Ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ni wee jɛn tɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Kä tin diaal kɔn ca yar ɛ wur jäŋä kä South Sudan. An tɛkɛ ti gɔw ti go̱r kɛ wee jɛn dee ben. Ba lat kɛ mar mar kɔn nuɔr pɛlɛ. Bia liŋ yɛn män kɔn te kä East Africa nɛnɛ yɛ lɔŋ nɛy te kɔn te kä Nairobi kɛnɛ Uganda. Ala wee yɛn mi nhɔk yɛn nɛ. Mi nhɔk yɛn nɛ. Ɛn ma liɛp kä mɔ nɛy diaal whether kua thuɔ̱k ciɛ cɛ bia thuɔ̱k dee yɛ la ready. Kä dee la ready ciɛ kɛ män jur tin kɔn liɛp kä jɛ kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱m agɔaa. Yɛn män diaal kɔn ci cɔwkun cikɛ cuc dɔɔr kä ci gaatkun cikɛ li̱w dɔɔr. Dee rɔ̱dun jakɔ bia la ready kɛ ma liɛp kɛ ma ko anytime dee pay dee rɛ tɛɛth. Mi wee wä tɛɛth ɛn pay. Cɛ ji̱ bi ŋa̱a̱ la wee ji̱n puɔ̱nydu ti rɛy ca ŋɛ pan ɛ ci wä jɔw. Tëëkɛ mi a lat kɛ na man jaani mi cä nɛn kä group ɛ la duŋ party. Ca lat mi gɔaa ca lat ɛ kɛn ciɛ män juri diaal, let's say män juri. Kɛn kɛ ready. So yɛn dee yɛ jiök gɔaa ɣöö dee raa rɔɔdɛ go̱r la wɛ. La wä mi la la wä party ca rialikä ɛ party. Te kɔn kɛ la wä party mi ca rialikä ɛ party. Mi ji̱ ram mi dɔɔŋ lɔcdu ɣöö ti kä party malä duŋ South Sudan. Ci la wä dee cɛ bä raar. Bi ŋäc in buɔk gua̱a̱ ti thi̱n mi ti kä Uganda, mi ti kä Nairobi, mi ti gua̱a̱ mi ti thi̱n cäŋ aniɛn South Sudan kä go̱o̱ri jɛ ɣöö ji̱n bi teth pay bɛ ji̱ ŋa̱a̱ ji̱ ready. Dit ŋäc in buɔk kɛ ɣöö bi ciek ɛn cäŋ ɛmɔ bi ciek jal ala ciek. Kä banɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö ci pay cɛ tɛɛth. Banɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö ci pay cɛ tɛɛth. Banɛ tekɛ dääk kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ bumä tin guur kɔn ɛ te kɔn pinydiɛn. Kɛ kɔn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ män te kɔn piny rueecni. Ala kua̱r kɔn, our Lord. Ciɛ jɛn. Cɔw kɔn te kɔn pinykiɛn. Mi luni ɣöö bi mi ci cɔw di jɛ la̱th. Ɛn cäŋ ɛmɔ ciɛ jɛn ɛ bi la̱th. Ɛn banɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n banɛ nyuɔ̱th jɛ gɔaa puc ɛn ɣöö kɔn kä kɔn ɛ ti tekɛ patient. Kä kɛ kɔn nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ malä. Gua̱thni kɔn diaal kɔn te kɔn thi̱n dee kɔn la wä mɛ la wä party. Dee nɛ jɛ ka̱m raar. Anɔn mɛn cä mɔ ba latdɛ la nuth inɔ. Ɛn ɣöö tin diaal kɔn in lip kɔn kɛ whether bikɛ a thuɔ̱ɔ̱k ciɛ cikɛ bia thuɔ̱ɔ̱k. Gɔaa wä dir la rɛt ɛ köp bi. La tɔ̱w jɛ ni bi in te run mëë ka kɛɛl kɛ ji̱. Kuanɛ t-shirt kuanɛ ba̱ny gaat kɔn. Dee kɔn ɛ ba̱ny gaat tin kɔn ɛ cɔal kɛ gaat kɔn. Tin canɛ dap. Tin la ŋuɛni youth kɛ cɔw kɔn. Kɛ kɛn ba rɔ ruk kɛ t-shirt. But kɔn denɛ jɛ go̱rɛ gɔaa wä denɛ la wä dan denɛ jɛ ka̱m raar la duŋ party tëë kɛ gua̱a̱dɛ mi ca la̱t thi̱n ɛmɛ kualɛ ruacɛ. Min ca nɛn jɛn puɔ̱nydɛ ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth kɛ jɛ lɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ lät ɛ män tin kɔn in cɔal kɛ män juri. Thilɛ män nuɔ̱ɔ̱ri ti cä nɛn. Thilɛ män nuɔ̱ɔ̱ri ti cä nɛn ruacɛ kɛ Nuer community. Wee yɛn män nuɔ̱ɔ̱ri derɛ la ready. Ɛn mi kui̱ ni gua̱a̱n ri ɛ la̱t thi̱n. Deri ŋä inbox kä Nuer.tv page ɛmɛni. Dee ji̱ ben ka̱m direction ci dee ji̱ direct kɛ gua̱a̱n deri ɛ ji̱ thi̱n. Dee duni dee wä print. Kä deri wä liep kɛ jɛ gua̱a̱ dumɛ ti thi̱n ɔ. Puɔ̱ny cäŋ ɛmɔ kɛɛliw. Bi nɛy diaal kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ party bikɛ jɔɔyɛ la ji̱ party. So nɔmɔ mi dee lar kɔn män kɔn ɛ cɔal kɛ män nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn ɣöö liɛmnɛ teth pay ka kɔn la ready. So nɔmɔ jɛn an dee go̱r dee lar kɔn kɛ kui̱ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Rietdä mi dɔ̱ŋdiɛn. Ɛ ta̱a̱ mi bä lar gat kɛl mi ciɛ ɣɔn. Tëëkɛ gat kɛl mi ciɛ ɣɔn ɛ ɣöö jɛn derɛ ŋa̱r kɛ pec ɛmɛ. Ciɛ jɛn tukdu kɛ jɛ. Tëëkɛ good 7 months. Tëëkɛ good 7 months. Ti tëë kui̱rä kɛ ɣöö jɛn derɛ pec ɛmɛ derɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ban ŋän nyandɛ ɔ. Ala ta̱a̱ nɛn a tekɛ nɛ kɔn tin yar kɛ ŋɔaani kɛn ciɛ ta̱a̱ tilä. Mi la raan a go̱o̱r in ɣöö ɣän mi ta̱a̱ gua̱a̱mɛnɛ. Dee cieŋ dee jɛ pa̱r wee thilɛ jɛ kɛ ŋä. Can kueer kɛ good 7 month. Ti la go̱o̱rä jɛ ɣöö ɣän bä rɔɔdä pal piny kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ji̱n ɛ ji̱ nuäär. Pec ɛmɛ mɛ tɛɛ gua̱a̱th ɛmɛ thilɛ mi cä ni cam thi̱n. Mi la lar kɛ nɛy ti kɔn ruac kä social media. Ciɛ nɛy diaal kɔn la kueek kɛ kɔn ti la politician i̱ ɣöö kɛ nɛy ti kɔn lar kɛ ni business ni kiɛn ɛ kɛn. Pec ɛmɛ thilɛ mi cä ni cam thi̱n. But jɛn a gua̱a̱ lat kɛ ɣöö jɛn luäk ɛ nɛy ti ŋuan. Kɛ ɣöö ciɛ nyier ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱rä nɔmɔ. Jiɔni ci ɣöö ɣän cä detail ku cä kɛ go̱o̱r kä ci jiɛ. An mi ci riɛk ci jɛ go̱o̱r. Bi mi lätdi bi ɛ continue. Kä mi wi̱i̱ wä continue kɛ jɛn lätdi jɛ. Cä ji̱ bi lät kä min deri lät kä ŋä. Ala ji̱n. But ŋän bä ji̱ lät kä mi la lat kä raan kɛ kumɛ. Ci ŋa̱c mäni gua̱n an ti thi̱n. Cä ciötdu ca bi mention. But ci ŋa̱c mäni gua̱n an ti thi̱n. Ma la lät kɛn te diaal a tɔ̱ te la lät tɔ̱. Ni ciaŋ kä bä biɛt ɛ nuäär kä ji̱. Ci ŋa̱c mäni gua̱n an ti thi̱n. Ci ŋa̱c mäni gua̱n an ti thi̱n. But ci duɔth ni käth kɛl kä ruaadɛ. Kɛ ɣöö ji̱n jakä ni ji̱ ɛ ji̱ tɛɛr. Kä ŋa̱c ɛ jɛ ɣöö ji̱n ti kä party ji̱ tɛɛr. Jakä ni ji̱ ji̱ tɛɛr kä ti kä party ji̱ tɛɛr. Ci bi päl ciɛ kɛ ta̱a̱ nan a päl kɛn yɛ. Min thuk yɛn ɔni do̱r. Duundɛ ɣöö yɛn nuɔ̱ɔ̱ri one day mi wä yɛn ɛ wä nɛn ɛnɛ mɛ bɛ tuɔɔk kɛ ɣöö jɛn bɛ tuɔɔk. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ kɛ rɛɛdɛ la larkɛ. Mi wä yɛn ɛ wä nɛn bɛ tuɔɔk bia liŋ ɛ wä gatdɛ mɔ ca la̱th kä thi̱ji̱n. Ciɛ ca yiɛn. Tuarɛ ŋa bɛl i̱ ci gat nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ yiɛn ciɛ nuɔ̱ɔ̱r. Riɛmdɛ ɣɛ nuɔ̱ɔ̱r bat lɔcdɛ lɔc ja̱a̱n. Lätdɛ ŋä kä ti jiɛ lɔ̱ŋ kä pec. Lätdɛ ŋä kä ti jiɛ lɔ̱ŋ kä pec. Mi ciek kɛ mɛ ca lät kä WordPress la da̱k wan kɛ jɛ tämɛ kɛn. But pec ca yian kɛ dup ti gööl. Ɣän ciɛ ŋän kä la lät thi̱n ɣän pec ɛmɛ lät nɛy la team work ŋuan nɛy kɔn kä nuɔ̱ɔ̱r ti ŋuan thi̱n. But ci nɛy ji̱ ji̱n gatdä kɛl ɛmɔ ci nɛy cuil ɛlɔ̱ŋ kä ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Ba kur today but tomorrow bä jɛ expose. Kä mi wa ji̱ wä expose ɛ bi päär raar kä page ɛmɛ bä kɛ post mɔ ni thur ni ku. Kä biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wä ji̱n bi wä kä sijin. Ko thilɛ jɛ kä ganun. Nɔmɔ anɔn mɛn sim dee kam yɛ ciɛ dee kam ji̱n gan nuɔ̱ɔ̱ri nɔmɔ. Ba lät kä ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱ri. But ci warning today. Kä yɛn Nuɔ̱ɔ̱r community run wä yɛn ko jɛn a Nuɔ̱ɔ̱r. Bɛ tekɛ thuk duël run rɛy thuk duël ikɔn. But a Nuɔ̱ɔ̱r mi ja̱ŋ. Cɛ ŋä disturb along. Te nɛy kɛ good 7 months. Kui̱rä kɔn jɛ. La gɔ̱rä jɛ message ni bɛ kä loc. La kua̱cä warning. La ruacɛ kɛ jɛ la kɔ communicate kɛ jɛ. Jiɔ jɛ ma lätdi mɔ pälɛ. Ba lo̱kɛ. A jɛn go̱o̱rä bä la̱r yɛn ɛmɔ ɣöö run mi wee wä tuɔɔk. Cuarɛ ŋä bɛl. Riet kä tin kɔn ben ŋä raar bikɛ thuɔ̱ɔ̱n nɔ yɛn ɛ tin diaal kɔn ci ben. Bi jɔwdä bɛ pek in gua̱a̱th ɛmɔ. La̱r ni yɛ ɣöö ɣän bä la̱tdan ba luɔc thi̱n kɛ Jɔw News. Cä bi luɔc ruac mi ciek kɛ ɣöö tëëkɛ mi latdä kɛ ŋut ɛ kɛɛl nɔ ba kɛ lɛ latdä tha̱a̱ŋ nɛn kɔn ɛ kɔ̱kiɛn. Mamani diaal tëë kɔn ɛ ciaŋ request ɛn ɣöö cia la liɛŋä kɛ Jɔw News. Bä luɔc kä Jɔw News kɛ ɣöö jɛn bia rɔ la pal ɛ piny ɛmääth. Bä luɔc kä ta̱a̱ la latdä ni news kɔn. Bakɛ lat kɛ 30 minutes ciɛ maybe. Kɛ 20 minutes. Ciɛ jɛn. Cɛ bi luɔc ruac mi ciek kɛ ruac ɛmɛ ruac kɛ ŋämɛ. Ɛ ni mi tëëkɛ mi di̱i̱t mi go̱o̱r ɣöö jɛn. Mi cɛ lɔc naath cɛ töl. Ba la lɔc dieen ni ma̱a̱th but cɛ bia cɛ bi te thi̱n cia. Tɛ lät kɔ̱kiɛn go̱o̱rɛ jɛ wä ba lɛ wä thi̱n. Duundɛ ɣöö cä pec ca bi päl kä cä la̱t inan ta̱a̱ thi̱n ca bi päl ce̱tkɛ min ca la̱r yɛ. Ɣöö pec ɛmɛ tëëkɛ mi dɔ̱diɛn mi a nhiam ɛ bɛ dieth yɛ. Bɛ yɛ dieth kɛl mi gɔaa one day. A bi lɔcdun ɛ bɛ tɛɛth. Kä jɛn ɛ canɛ rialikä kɔn nɛy tin diaal kɔn. Yeah, thank you, Jacob. I will. John, Jock. Thank you. I will. Bä cuɛt a ba mention, but not today. Kua warning ni jɛ ba nyɔk a käm warning rɛydun yɛn diaal, but tomorrow mi wee continue. Bä cuɛt a ba mention kä jɛn ba post kä page. A bi raandɛ jɛ nɛn. Lɛt ti jiɛ ɛlɔ̱ŋ. Lɛt ti jiɛ ɛlɔ̱ŋ. So bi raandɛ bɛ jɛ nɛn. So lar ni jɛ yiëë wee ɣän bä loc kä ta̱a̱ nan la tekɛ kɔn ni ɣän bä loc kä news. A kuɛ tɛm ni run a ba gɔ tin diaal kɔn lat kɛ ca bi nyɔk mi lat kɛ Jɔw. Bakɛ lat kɛ Jɔw News. A ɣän ɛ jɛn amɔ Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ bä rɔɔdä ku ga̱r raan ni diaal kɔn pay bä rɛy. Ni rɛdä marä ma bil jɛ nɔn ci nɛn gat yaŋ dit malɛ, malɛ dear brother. Ma bil Johnson malɛ. Ci nɛr kɛ malɛ dear brother. Ɛ tɛth nɛndu. Cɛ yɛ nɛr yɛn ɛ diaal ɛ tɔ̱ Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ bä rɔɔdä ga̱r raar. An banɛ lɛ jiɛ la carɛ kä la liɛŋɛ riet ti kɔn ca lar yɛ. Ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi ca lar. La tɛɛk kɛ kɔr bat ca di̱tkiɛn la lat kɛ puc puc. Di̱tkiɛn ca ka kap kɛ puc puc. Ji̱ raan la ruac ji̱. Mi ci wee ruac ji̱ kɛ do̱r mi di̱t mi ciek kɛ nɛmɛ ciɛ ruac ji̱ puc puc. La nööŋä ni ti tiɛnikiɛn bi ram ɛ jɛ kuɔth thia̱ŋ kɛ thiäŋnidɛ. Bi ram ɛ jɛ kuɔth thia̱ŋ kɛ thiäŋnidɛ. So thank you so much. A Kuoth malä kä te kɛɛl yɛ bä rɔɔdä ga̱r raar, bye for now.